Ramadan Mubarak, Allahu Ramadan Kareem, Ramadan Akbar. Mubarak, Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak, Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak, Ramadan Kareem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jamaah muslimin wal muslimat, as-shaimin was-shaimat. Berjumpa lagi dengan saya dalam tausiah Ramadan. Alhamdulillah, hari ini kita semua masih mendapat kesempatan melewati hari-hari bulan Ramadan, bulan yang mulia, bulan penuh rahmat, bulan penuh ampunan. Insya Allah kita dapat menjalankan ibadah puasa tanpa suatu halangan apapun. Amin. Hari ini saya masih ingin menyampaikan puasa baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bagian yang ketiga atau yang terakhir. Di dalam bulan Ramadan, baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam selain menganjurkan dan mencontohkan banyak membaca Al-Quran atau tadarus, banyak beribadah qiyamul lail atau sholat malam, beliau juga menganjurkan dan mencontohkan iktikaf. Secara lugat, kata iktikaf berarti al-ihtibas, artinya memenjarakan. Ada juga yang mendefinisikannya dengan khobsun nafs antasarrufatil adiyah, menahan diri dari berbagai kegiatan yang rutin dikerjakan. Menurut syara, iktikaf adalah berdiam diri di dalam masjid untuk beribadah kepada Allah yang dilakukan oleh orang-orang tertentu dengan cara-cara tertentu. Iktikaf adalah sunnah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadrat Aisyah radhiyallahu taala anha meriwayatkan, anna Nabiyya Sallallahu Alaihi Wasallam kana ya'takiful asarul awahir mir Ramadana hatta tawafahullah summa takif azwajahu mim ba'dihi. Sesungguhnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan itikaf pada hari ke-10 terakhir dari bulan Ramadan hingga beliau wafat. Kemudian istri-istri beliau melakukan itikaf setelah beliau wafat. Hadis riwayat Muslim. Hazrat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu juga meriwayatkan, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadan asrota ayyam falamma kanal amul lazi kubido fihi i'tikafu isrina yauman. Biasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beritikaf 10 hari setiap bulan Ramadan. Kemudian pada tahun di mana beliau wafat, beliau beritikaf 20 hari. Hadis riwayat Bukhari. Iktikaf boleh dikatakan puncaknya ibadah puasa. Iktikaf dilakukan untuk lebih memfokuskan diri kepada Allah, menjalin komunikasi, menjalin hubungan yang erat dengan Allah, dan meninggalkan urusan yang bersifat kebendaan atau duniawi. Firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Janganlah kamu campuri mereka, istrimu, ketika kamu beritikaf di dalam masjid. Surat Al-Baqarah ayat 188 mengisyaratkan iktikaf adalah waktu untuk meninggalkan urusan duniawi dan hanya fokus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umum umat Islam memahami iktikaf adalah upaya untuk mencari dan mendapatkan Lailatul Qadar. Lalu
Amalan-amalan apakah yang biasa diperagakan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam selama menjalani itikaf? Dari Al-Quran dan hadis kita mengetahui selama masa itikaf baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam hanya fokus beribadah. Pertama, sholat fardu, sholat sunnah, sholat nafal, dan sholat malam atau sholat tahajud yang dikenal dalam hadis sebagai qiyamul lail, yang lamanya kemarin telah saya sampaikan bagaimana Nabi menjalankan sholat malam. Kedua, Nabi biasa dalam itikaf itu adalah tadarus Al-Quran. Bahkan beliau mengkhatamkan Al-Quran berulang-ulang kali di dalam bulan Ramadan, dalam 10 hari terakhir bulan Ramadan itu. Dan yang ketiga adalah zikir ilahi, memperbanyak membaca tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Dan yang terakhir keempat adalah tafakur. Pemutusan hubungan dengan urusan dunia, mematikan diri dalam kehidupan, lalu larut tenggelam dalam penyatuan diri dengan Al-Khaliq, dengan Sang Maha Pencipta, dengan Yang Maha Tunggal, Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyebabkan aras ilahi berguncang, sehingga sang pemilik aras itu pun turun ke bumi, menghampiri hambanya dan menyapa hambanya. Itu yang diilustrasikan oleh Al-Quran. Summa dana fatadala fakana qoba kausaini au adna fa'auha ila abdihi ma auha. Kemudian ia Rasulullah mendekati Allah, lalu Allah kian dekat kepadanya, maka jadilah ia seakan-akan seutas tali 2 buah busur atau lebih dekat lagi. Kemudian dia mewahyukan kepada hambanya apa yang dia wahyukan. Surat An-Najm ayat 9 sampai dengan 11. Terjadi penyatuan wujud atau wahdatul wujud. Pada fase inilah pencerahan jiwa, tanwirul qulub terjadi. Jiwa sang hamba disirami air samawi atau wahyu, dan terjadi mukalamah mukhotobah ilahiyah antara hamba dengan Tuhannya. Mungkinkah kita bisa mendapat pencerahan jiwa, tanwirul qulub, disirami air samawi atau wahyu, dan mendapat mukalamah mukhotobah ilahiyah? Jawabnya sangat mungkin. Kuncinya adalah berpuasalah sebagaimana baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam berpuasa. Allahumma musarrifal qulub, sorif qulubana ala ta'atika. Ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dinika. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan Mubarak, Ramadan Kareem.